بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Умдатул Ахкам чохь дар вай, 186-й хьадис хьаоьцур ду, Ӏайшатигара ду, радияллаху анхьа, марха тӀехьататтарх лаьцна хьадис ду яра. كان يكون علي الصوم في رمضان فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان, боху цо. Ӏайшата олу, шена тӀехьа марха дуьсура боху, кхаба йиш йоцуш. Марха дуьсура шена тӀехьа, фарз марха, и тӀекхаба йиш йоцуша, вукху ШаӀбане йолура ша, боху цо. Вукху ШаӀбане, ШаӀбан маца бу? Рамадан тӀекхачале бу иза цхьа бутт хьалха. Цу хьалха бохуш бу бутт ШаӀбан бу, Ӏайшата билгалдоккху, шен и ШаӀбан тӀекхаччалц и тӀаьххьара хан ю иза, иза тӀекхаччалц цу тӀе дӀайоьдура ша, боху, Делан элчанца царна долуш долу гӀиллакх, цунна болуш болу лерам, аьтту ца хуьлура шен, боху, иза тӀекхаба, и марханаш тӀекхаба. Делан элчанна ша волччохь йолчу, волчу хенахь, я цуьнан сафар яхча, марха кхаба ца лууша, я цунна гӀуллакх дохадан ца лууша, и тӀаккха марха кхобуш ца хилла цо Делан элчанца царна лерам беш. И тӀаккха хьадисо гойту вайна, и марха тӀехьататта мегаш хилар ШаӀбане кхаччалц. Вукху ШаӀбане кхаччалц. И тӀаккха цунна мел хан хуьлу оцу марха, фарз ду иза. И фарз ахь дӀатеттича, масалан, цхьацца бахьана долуша, ахь дӀатеттича, хьуна цунна Дала луш 11 бутт бу. 11 бутт бу хьуна цунна луша, и Шаввал тӀера дуьйна дахьа, ШаӀбан тӀе кхаччалц. И цхьа Рамадан боцург, 11 бутт бу хьуна иза тӀекхаба Дала луша, и тӀаккха кху хьадисо гойту, и тӀехьататта мегаш хилар шен бахьана далехь, бахьана, Ӏузр йолуша бахьана далехьа, амма гӀолехь дерг а, иза сиха тӀекхабар ду, мелла а сиха тӀекхабар ду, хӀунда аьлча и фарз ду хьуна тӀехь дерг. Фарз ду иза, хьо велча хьуна тӀера долуш дац иза. Иза цундела фарз тӀера даккха хьажа веза, и Ӏайшата билгалдоккху, иза в основе сиха кхаба дезаш дара иза, амма шен гӀуллакх ца хуьлура боху цо ШаӀбане кхаччалца иза тӀекхаба. И тӀаккха и цхьаболу Ӏеламнаха, имам Ахьмади мазхӀаб ду иза, бахьана доцуш, просто бахьана доцуш дӀатеттинехь цо иза, и марха тӀекхаба а деза цо, каффарат дала а деза цо, шиъ тӀедужу цунна аьлла, имам Ахьмади мазхӀаб ду, иза цо бахьана доцуш дӀатеттина хиллехь. Амма бахьана доцуш дӀатеттина, цо тӀаккха цуьнга и тӀе ца кхабалаша, цо, масалан, берах йолуш зудчо, берах йолуш ца кхабалаш дӀатотта иза, цул тӀаьхьа бер до цо, и бер дакхош юха ца кхабало-кх цуьнга иза. Иза вукху шаре дӀайоьду иза, лаахь а ца лаахь. И вукху шаре дӀайоьду, и оцу зудчо хӀун до? И шен аьтту хила хьожуш ца хьожуша, собар до цо и ШаӀбан тӀе кхаччалц. И ШаӀбан тӀе кхаьччул тӀаьхьа, шега и дӀакхабалаш дацахьа, цо нах бузор бу. Нах бузина, шен хӀора мархах цхьацца саг уза а вина, шен тӀера доккхур ду цо и важа фарз чу дахале. И важа фарз тӀе кхаьччул тӀаьхьа цунна оцу мархи хан дӀайоьдуш ю. Ламаз хан муха ю? Цхьана ламазе вукху ламаз тӀе кхаччалц. Иштта мархи бу хан а ю. Цхьана мархи баттана тӀера вукху мархи батте кхаччалц хан ю. И оцу марханна, и цул тӀаьхьа иза уже цунна хан дӀайолуш ю, цул тӀаьхьа тоба дан деза цо, цо иза дитинехьа, и цунна тӀедужуш ду иза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.